ni ayat iti pagsasaritaan. Awan bakit ubing wenno lakay, ay wen ngamin ka na inlubungan. Di agayat ket paayat ang nakayanakan, di ka mas daaw may sa alakay. No pa'y agkukukun agunoy ket kabalasam, di ka kumakapas wen takastan ni ayat. Galing kakan kanunong tay dito'y abyan. No ni ayat iti pagsasaritaan, awan bakit ubing wenno lakay, ay wen ngamin ka na inlubungan. Di agayat ket paayat ang nakayanakan, di ka mas daaw makamay sa alakay. No pa'y agkukukun agunay kay kabalasang, di ka kumakapas wen takastan ni ayat. Ngamin kakan kanunong kay dito'y abyan.